muaj ib zaaj lug li nuav qha rau peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg Hmoob mej paub li nuav na. Zaaj lug nuav yog ib zaaj lug muaj tseeb na. Muaj ib nkawm nam txiv tau mus txug rau peg Hmoob teb na, ces nkawm nam txiv no nqa ib lub hnaab, yog cov hnaab kws ib txha Hmoob mas hu hnaab cu na, ib txha Hmoob mas yeej yog hnaab Hmoob tab Hmoob hu hnaab cu, tab sis cov hnaab ntaub es muab xaws ua ob txuj hlua rwv na, cov hnaab ntaub xaws ob txuj hlua rwv tom rau qaum. Mas nkawm nam txiv no nqa lub hnaab hab tsi paub tas nws txhob txwm mus nyag dib lossis yog nws mus dlaab tsi lug, nws mus txug peg Hmoob teb. Ces pum Hmoob cov dib txwv txwv ces nkawm nam txiv ca le de tau ib nyuag hnaab auv lug no mas tau ib nta hnaab no lawm, de tau ib nta hnaab auv Hmoob cov dib lug lawm. Ces lug txug ces nkawm nam txiv no ca le muaj qhov kev sib caav sib ceg, ces nkawm nam txiv no ca le raug mob, mob taub hau, mob ib ce, mob hov mob no tsi paub zoo li no na. Ces nkawm nam txiv no mas pheej raug mob li has lug los yeej tsi sib haum. Ces yog li ntawd ces pheej mob mob mus khu txug qhov twg los tsi zoo, mus yuav tshuaj noj los yeej tsi zoo, ua li cas tsi zoo. Ces muaj ib lub sij hawm na, ces daab ca le ua rau tus quas puj ntawd nws ca le tsi meej pem, ces daab ca le qheb lub qhov ncauj ntawd has tas, qhov kws nkawm nam txiv ntawd raug mob, qhov mej raug mob li ko mas twb yog vim mej ua tub sab mus nyag Hmoob li dib, kuv txhaj li nkaag los rau hauv mej, kuv li ua rau mej raug mob no na. Ces yog no ib tsoom phooj ywg sawv daws, es Hmoob mus de Hmoob li dib, Hmoob mus nyag Hmoob li dib xwb es ua li cas es ho ntu qaug daab dlaab tsi, es daab ca le ua rau nkawm nam txiv ntawd pheej raug mob li hov no na. Ces daab ntxwg nyoog no mas phem npaum li no na. Yog has tas yog nkawm nam txiv ntawd mus de Hmoob li dib no, yog tas yog tsev neeg ntawd pum nyag puab li, puab muab nws ntaus, muab nkawm nam txiv ntawd ntaus, muab nkawm nam txiv ntawd nplua nyaj mas li yog. Ces yog no mas has rau peb cov kwv cov tij cov phooj ywg sawv daws, peb ib tsoom Hmoob tsi has cov ntseeg hab tsi ntseeg na, txuj kev ua tub sab txhob lam ua na. Pum luag tej dib tej taub, pum luag tej txiv hmab txiv ntoo txhob lam de os. Yog mej lam nyag luag tej txiv hmab txiv ntoo, nyag luag tej dib tej taub, nyag luag tej quav ntsuas lug noj na, ces yog mej nyag li hov mej tsi has tus tswv tsi tau thov cai qhov twg no ces qhov ib, ces mej yuav raug li nkawm nam txiv no ntag. Daab has tas mej ua tub sab, ces daab li lug ua rau mej raug mob. Ces zaaj kuv has no no mas kuv tsi yog has hem os, muab hais rau mej tas qhov kws kuv has lawm ces yeej muaj tseeb na. Nkawm nam txiv ntawd li lug tau, yog li ntawd ces cov dib ntawd ces peb tsi paub peb tau nyag li hov lawm no na. Ces thaum ob tug lug lees tas tej ntawd yog ob tug de lawm tag lauj no ces nkawm nam txiv ntawd ca le zoo hab no, ces tsi yog nyag daab li no no mas, tsi yog nyag daab li, qhov ntawd yog nyag tuab neeg li, tsi yog daab li, daab tsi muaj cai lug, yog has mas yog cov neeg ntawd has xwb mas li yog daab mas daab tsi muaj cai. Yog tas yog tsev neeg ntawd pum nyag puab li, puab muab nws ntaus, muab nkawm nam txiv ntawd ntaus, muab nkawm nam txiv ntawd nplua nyaj mas li yog. Yog tas daab has li hov mas tsi yog lawm, mas cov dib ntawd tsi yog daab cog no ces sib caav sib caav no mas yog sib caav sib caav sib has ces daab ca le swb na, daab tsi muaj cai ces daab li tawm ua tus nam tsev ntawd lawm ces hab tus txiv tsev ntawd lawm ces nkawm nam txiv ntawd txhaj li tau txais kev kaaj sab, nkawm nam txiv ntawd txhaj li zoo lawm. Ces qha rau mej sawv daws tas txhob mus lam mus ua tub sab nyag luag yaam ub yaam no li os. Yog mej txeem mus ua hov ces daab phem heev na. Mej luv tus puav quav ntsuas noj xwb twb tsi txhum mas yog, yog hais mus rau txuj cai huv teb huv chaw na, mej mus de lub puav dib noj xwb mas twb tsi tsum nplua nyaj na. Tab sis daab phem heev, ces yog mej lam de li hov ces daab yuav ua rau mej raug mob raug nkeeg, daab yuav los ua rau mej raug pluj raug tuag na, daab yuav ua rau mej sib caav sib tshe, daab yuav ua rau mej tsev neeg tsi sib haum xeeb, ces vim qhov mej ua tub sab nyag na. Ces yog li no mas ib tsoom phooj ywg mej hnov zaj no lawm, ces yog mej hnov lawm mej paab kuv muab zaj no share mus rau coob leej ntau tug kom hnov kom pum kom paub na. Hab yog mej tuaj pum lawm ho paab nas lub tswb lossis ho đăng ký rau kuv, kuv rov tawm zaj tom ntej nuav no ces koj yog tug kws yuav rov pum dua na. Ces kuv ua tsaug rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg mej cov kws tuaj saib tuaj noog, txawm mej muaj txwj ib tug mus txug 10 tug xwb los ua tsaug qhov mej tau hnov tug zaj no. Txawm yog mej muaj ib tug txug 10 tug paab kuv share zaaj no xwb los ua tsaug rau koj tug kws paab share, hab ntseeg has tas zaaj no yog ib zaaj muaj tseeb qha rau kom peb txhua tug, tsi has cov coj qub kev cai, cov kws coj kev tshab no kom tsi txhob lam mus ua tub sab tub nyag daab phem dhau hab, ces nyob tsam daab ho lam muab tej ntawd coj lug tas yog koj ua hov daab lug ua rau koj raug pluj raug tuag, raug mob raug nkeeg, mus khu nyaj poob nyaj los tsi zoo, tua qaib tua npua coj lug khu los tsi zoo, ces daab phem npaum li hov es muab zaaj lug no faaj rau peb sawv daws. Txawm yog ib tug share lossis 10 tug share xwb los ua tsaug ntau ntau es twb muaj koj lug paab kuv share zaaj no, dlhau ntawm koj moog lawm lwm tug yuav hnov txug zaaj no, ces nwg yuav tsi lug ua tub sab tub nyag li nuav, ces daab Ntxwg Nyug li nrhav tsi tau ib txuj kev lug tua lug rhuav peb ib tsoom Hmoob sawv daws no mog. Zoo sab lug ntsib peb ib tsoom phooj tsoom ywg li nuav xwb. Yog mej xaav paub meej dua qhov nuav hab mej xaav paub tas puas muaj tseeb tas, yeej meem hu tuaj rau kuv tseem ko, kuv mam li qha rau mej lub hauv paus ntau nkaus lub hauv ntsis tas yeej muaj tseeb li hov. Zaaj kuv lug has no yog ib zaaj muaj tseeb na, muaj tseeb. Tug neeg ntawd lub chaw nyob kuv yeej paub, nwg lub npe hu cas kuv yeej paub. Tab sis kuv muab has li nuav no mas tej thaum mej ib txha yuav xaav tas yog li ntawd ne, koj ho muab tug neeg ntawd lub npe hab muab qhov chaw nyob peb ho hu nrug nwg tham hab saib puas yog no na. Ces kuv teb rau mej tas yog mej ntseeg ces kuv has li qhov tseeb xwb, ces yog mej ntseeg ces mej yeej ntseeg lawm, yog mej tsi ntseeg ces mej hu mus rau tus neeg ntawd los mej yeej tsi ntseeg li no na. Ces kuv yeej yuav tsi muab tus tuab neeg ntawd lub npe rau mej, yuav mus rhuav nws has tas nws yog tus nyag dib no na. Kuv yuav tsi muab nws lub npe rau mej has tas nws yog tus nyag dib, kuv yuav tsi muab nws lub qhov chaw rau mej has tas nws yog tus kws mus nyag dib no. Ces yog muab rau mej no ces mej yuav ntaus nqi tas ub tus no ntawd yog tus no ua tub sab nyag dib nyag ub nyag no no na. Ces tus ntawd mas txawm mej yuav noog npaum li caag los kuv tsi muab rau mej li na. Mej txhob noog txug kuas kuv muab tim khawv pov thawj lossis kuv muab tus neeg ntawd lawm. Tim khawv pov thawj ces twb yog li kws kuv has li no rau peb ib tsoom Hmoob lawm xwb. Ces ceeb toom li ntawd rau mej sawv daws. Txawm mej sau ntawv kuas kuv muab los qha los kuv tsi qha li na, qha ces mej yuav muab tus neeg ntawd ntaus nqi phem xwb. Ces peb ua neej nyob ces peb tsuas yog ua tim khawv qha kom txhua tus tsi ua li ntawd ntxiv lawm xwb. Peb tsi muab tus neeg ntawd rhuav rau saum huab saum cua no, tsi muab tus neeg ntawd coj lug has rau kom nplaj teb paub tas tus neeg ntawd yog leej twg. Ces muab has tseeb tseeb tas nws yeej muaj ib tug zoo hov, tab sis yeej tsi muaj leej twg paub, tsuas yog kuv hab tus ntawd paub xwb ces zoo lawm no na. Kuv paub lawm no ces kuv muab coj lug qha tawm kom Hmoob tsi txhob ua li ntawd lawm xwb no no mas. Ces zoo sab lug ntsib peb ib tsoom phooj tsoom ywg li no xwb. Ces ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom saib tsoom noog thaum pib lug txug thaum xaus. Thov Tswv Ntuj foom koob foom hmoov rau txhua leej txhua tug kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam rov lug sib ntsib dua lwm zaaj rau yav tom ntej no. Sib ntsib dua.